Inuiattut ullorsiornitsinni pilluaritsi. Tassa takusinnaavarsi Nuummi pisoqaaluppoq aamma sinerissatsinninngaanniit assigiinngitsunik ilanngutassianik ilanngussaqattaasuugut. Taava ilanngutassiassarput siulleq tassa ullaap tungaa peqatigiiffiit Nuup Toqqamut ingerlaaqatigiipput aamma Nuummi borgmestererput aatsaat ullumikkut siullermeerluni inuiattut ullorsiorneranik oqalugiarpoq. Takoriartigit. Inuppassuit Nuup Toqqamut apissisimalereermata erinarsoqatigiit appipput. Nalunaaqutaq arfineq-pingasunut qamutilittarneq kingulleq pereermat piniartut puisinniaqqaarniullutik ataatsikkut aallakaapput. Pissanngorpoq borgmestererput Charlotte Ludvigsen. Kommuneqarfik Sermersuumi qaammat una borgmesterinngortoq inuiattut ullorsiorfimmi oqalugiaqqaarpoq. Asasakka ikinngutit, asasakka Nuummi innuttaasut, asasakka inuiaat kalaallit. Inuiattut ullorsiornitsinni tamassi pilluangaaritsi. Borgmesterip oqalugiaqqaarnera innuttaasunit tigulluarneqarpoq. Siullerpaamik oqalugiarpunga. Ulloq uanga inuttut qamuuna qujamasunnermik atortiffigisartagara. Maanna ukiut qulinngorput Kommuneqarfik Sermersooq pilersinneqarmat aammalu namminersornerulerneq eqqunneqarmat. Assorsuarlu tulluusimaarutigaara ullumikkut uanga maani kangimut kitaanullu borgmesteritut nikorfasinnaagama. Borgmesteri oqalugiarnerata nalaani puiseqqaartoq akunnerup affaata missaani puisinniareerluni talittarfimmut apuuppoq. Nuummi aamma allanik pisoqarpoq, tassa ualimut innuttaasut illuanni illorpummi Kommuneqarfik Sermersuup aaqqissugaani aamma susassaqartitsisoqarpoq. Illorput tiffarterlugu kalaalimerngit naamasassaapput. Maani tamulugassamerngit Royal Greenlandimit sassaalliutigineqarput. Tamakkuuguttarluni iluaqaaq, qulinnguliinnartoq maannarpunga tamulukkiartorlunga. Alianaappa? Assut saarulliit panertoraai kapisilik. Orsutalerluni ammassaat. Iluaqaaq mamaqaat ullaakkorsiutigalugit. Tassalumi kalattoortut appiinnaqaat qittannerlu aallartilluni. Kalaalimerngillu sassaalliutigineqartut mamarineqarluarput. Ingerlalluartorujuuvoq, nungulerput. Qallueqqittussaavugut. Tigilluartorujuuvaat. Aamma akeqannginnamik. Nielsine Møllerip ulloq atorluarlugu pisoqarfinnut alakkarterillattaasamaarpoq. Tassa una tusinnera malinnaaffigakka, tassa aamma katualiassamaarpunga arlaannik pulaaqattaassamaarpunga. Pusi atorluarlugu. Suu. Ja, qujanaq ilissilu. Illorput silataani meeqqat snobrødimik uunaaleruttorput. Ruth Linden Han Eriksen ullaarnganiit ilaquttanilu pisuni malinnaaqataavoq. Meeqqaaniittoq isiginnaaratsi. Maanilu snobrødimik nerissalluni kissaaleruttorpoq. Sunalu ullorsiutigineripput qularinngilara. Ullumi sunaana nalliuttorsiutigigipput? Inuiattut ullaakkorsiuteriarluta imaattoq ingerlapallukkatta. Sumut? Sissamut. Susoqarami? Qamutilittoqarami. Tupappi? Nivittoq. Snobrød. Immaqa 60 missaani killipput. Naatsorsuutigaara neriullungalu immaqa 200 angajumaarigut ullumi ingerlanerani. Inuiattut ullorsiorfimmi meeqqanut aaqqissuussineq tigulluarneqarpoq. Neriuutaavorlu siunissami inuiattut ullorsiorfinni Taama aaqqissuussisarneq ileqqunngussasoq. Suu, nuann'. Tassa taamatut ullorsiortuaannarnissarput kissaatiginarpoq. Aaqqissuussilluta inuit ataatsimoorfigisinnaasaannik. Ingammik aamma meeqqat. Taava nakkaqinagami kaavisillattaallugu immaqa qulaaniiteqqaalaariarlugu. Taavalu ukiut qulinut utersaalaariarta. Tassa ukiut qulit matuma siorna Namminersorneq Nunatsinnut eqqunneqarpoq. Tamannalu Nuutoqqami kanani kunngikkormiut peqatigalugit persuarsiutigineqarpoq. Takulaariartigu. Namminersorneq atuutilerparput nunatta nunarsuarmioqataanitsinnit aatsaat taamak isiginiarneqaleruttorfiani avatitsinniit malinnaaffigineqartorujussuuvugut aperisoqarsinnaavorlu soqutigineqarnerujussuarput sumut atussaneripput. 1979-imiit ukiut 29 qaangiummata, tassa 2008-mi Namminersorlutik Oqartussaaneq eqqunneqassanersoq innuttaasunut taasissutigineqarmat, tassani innuttaasut 75,54 procentii Namminersorlutik Oqartussaanermut akuersaarput. Taamaasillunilu Namminersorlutik Oqartussaaneq juunip ulluisa 21-ani 2009-mi atuutilerluni. Namminersorneq kissaateqarfigitigu. Upperaara namminersornermi inuiaat nukittuut ilinniarsimalluartut piumassuseqarluartullu pilersissagigut tunngavik pigereerparput eqqaaginnartigimmi siulersuagut imaannaanngitsunik allanik isumalluuteqaratik imminnut napatissimasut. Tassa Naalakkersuisut siulittaasuat maani issiaqatigivara. Kimmi, inuiattut ullorsiornitsinni pilluarit. Qujanaq ilissilu. Tassa ukiut qulinngorpagut namminersulerattalu. Tassa qanoq illit tamanna nalilersinnaaviuk? Tassa uanga oqaatigerusuppara ingerlalleruppugut. Ilai oqaatigisarpaat sukkaappallaartumik ingerlavugut namminiilivissup aqqutaanut. Taamaattorli oqaatigerusuppara innuttaasut aamma piareersarneqarneri tassani salliitittariaqarparput. Namminersornerulerneq eqqikkatsigu sukkaullaamik ingerlasimavugut immaqa innuttaasut piareersarnagit. Kisianni massakkut uani namminiilivissamut innuttaasut piareersarlugit eqqissilluta taanna suliaq ingerlaterujussuupput ukiut kingulliit qulit ingerlaneranni. Ilinniakkatigut inuiaat kalaallit ilinniagaqartut marloriaatinngorsimapput. Taanna nuannaritissaavoq annertuumik. Taavalu aamma saniatigut akisussaaffiit assigiinngitsut tigoqqagassagut taakku eqqissilluta aningaasaqartillugit aamma tigusariaqarpagut. Imaanngilaq tigorusunneratsigu tassa tigoqqassagigut. Aningaasat aamma inuttassat taakku pingaartutut isigisariaqarpagut. Kisianni periarfissat nutaat ammaluttuinnarput namminiilivinnissaq aqqutaani mittarfissuit aajuna massakkut ataatungaani issiarujoorpugut maani ukiut sisamat qaangiuppata tassa timmisartorsuit maannaqqutalissapput. Ilulissani Kujataanilu Qaqortumi, Qaqortoq, Narsaq, Nanortalik tassani taamaalilluni eqaallisarneqassaaq aamma angallanneq maani nunatsinni. Ja, tassa arlalitsigut kigaappallaartumik alloriartarneq taanna uparuartorneqarpoq, ilaatigullu aamma suli aatsitassarsiornissaq tungaatigut sinaakkusersuinerit amigaatiginiarneqarlutik. Tamanna qanoq oqaaseqarfigisinnaava? Tassa massakkut aatsitassarsiornermut tunngatillugu sinaakkutissat tiimi inatsisissaq atuutilerpoq. Massakkut aatsitassarsiorfiit marluk ingerlapput. Aamma aatsitassarsiorusunneq maani nunatsinni ingerlavoq, tassa misissueqqaarnerit allallu ingerlapput. Taamaammat suliat tassani tungaatigut aamma ingerlapput. Ilai sukkaappallaartumik isigisarpaat. Immaqa naatsorsuutigivaat ataaseq qinnuteqarpat sunaluunniit avatangiisinut sunniutigisinnaasaat allaat qulaajaqqaarnagit aatsitassarsiulersinnaassasoq. Taamaanngilaq, malittarisassaqarpugut, eriagisassaqarpugut, avatangiiserput mianerisariaqarparput. Tassanngaanniit annertuumik inuussutissarsiuteqarpugut aamma, tassa aalisarneq, piniarneq tassani ingerlanneqarpoq. Taakkua tassa tamavimmik ataqatigiissinneqartariaqarput. Kimmi, illimmi qanoq inuiattut ullorsiornerput atortarpiuk? Tassa sapinngisara tamaat pinngortamiinniarsarisarpunga. Tassa nuannersutut isigisarakku. Tassa tunniussinnaasaat tamaviisa pissarsiarisarpagut inuiattut ullorsiorigaangatta. Taava soorunami aamma ikinngutsit ilagalugit nunami saatsileerneq, nererujoorneq, kalaaliminertiineq. Tassa inuiattut ullorsiornitsinni tassa taanna uanga atorusuttarpara taamatut. Qujan. Qaqortumi ullumi illoqarfiup qeqqani nipilersortartut nuannisartitsipput. Namminersornerunerup ukiup qulinngortorsiornera malunnartinniarlugu aamma Qaqortumi nipilersortartunik nersorinnittoqarpoq. Nipilersoqatigiit Nuummeersut Inuk Qaqortumi illoqarfiup qeqqani nipilersormata takkussuusimasut nuannisarput. Sunaana taama tikiffiit nuannertigisut, inuit taama nuannaartigisut. Taakkualu appisimaareermata tullinnguuttut pinnginnerini Kommune Kujallermi borgmesteri tupaallatsitsilluni illoqarfimmi nuannarineqarluartumik nersornaasiivoq. Tassami namminersornerup eqqunneqarneraniit ukiunik qulinngortorsiorneq malunnartinniarlugu nersorinninnissaq aaqqissuisut aalajangiussimavaat. Ini immikkuullarissiivoq, nersorniagarput, qujassutissaqarfipput. Qaqortormioqatiminullu nuannersorpassuarnik tunisisarsimalluni qungujunnermigut aammalu nipilersornikkut tusarnaartitsisarnermigut. Borgmesterillu oqalugiarnini naggaserlugu nersorniakkaminik ilisaqatitsivoq. Nipilersortartutut peqatigisai kalaaliulluarumasuusimapput, kinaasitsitsinnillu pingaartitsilluartiillutik. Nipilersorneq aqqutigalugu annittakkaminik taamanikkullu tamarmik nujakkaallutik ulloq manna tikillugu pineqartoq nujakkaajullutik. Tassaasorlu maanga majuaqqussavara qujassuteqarfigalugu ini immikkuullarissoq nuannaartitsisartoq. Ujuunnguaq ilannguakka. Pikkorinneq! Nersorniarneqartulli taamak pineqarnissani ilimagisimanngikkaluarpaa. Tassami aamma nipilersortartut aamma amerlatigisut. Ilami uanga aamma meeraasagama nipilersulerama. Haa. Qujanaq. Qujanaq. Namminersorlutik Oqartussat ukiumoortumik nersornaasiuttagaat Qamani Katuami Pipaluk K. Jørgensenimut tunniunneqarpoq. Pipaluk Kreutzmann Jørgensen ilitsersuisartutut filmiliortartutullu ilisimaneqartoq Namminersorlutik Oqartussat kulturikkut nersornaasiuttagaannik tunineqarpoq. Nuanneqaaq, tulluusimaqaanga soorunami. Kulturikkut nersornaasigaasoq oqalugiarnermini qujassuteqarpoq attortisimaarlunilu. Altså, vi arbejder rigtig meget internationalt, så det er selvfølgelig en vigtig pris. Nunanit allanit suleqateqartorujussuusaratta taamaammat kulturikkut nersornaat sulininnut pingaaruteqarpoq. 38-nik ukiulik filmimi anorimi ukioq kingulleq saqqummertumi ilitsersuisuuvoq. Filmi piviusumik aallaaveqartoq oqarit inuullutillu ukiut qulingiluat matuma siorna aamma saqqummersippaa. Nersornaasitsisussaq ilitsersuilluarnini filmiliullaqqinninnilu pillugit akissaq. Kulturikkut nersornaasigaasoq isiginnaagassiamik septembarip qaammataani takutinneqartussamik piareersaaleruttorpoq. Taassuma saniatigut nutaamik filmiliornissaminut piareersaleruttorpoq, inuillu qilanaarsinnaasut oqarpoq. Ja, selvfølgelig. Altså, og jeg synes også, den, altså, Aap, soorunami. Filmi maanna allaaserisara alianarlunilu quianartortaqalaassamaarpoq. Så det er ikke kun drama. Taamaattumik kulturikkut nersornaaserneqarnini sulinerminut atorluarsinnaanerarpaa. På den måde så gør det det jo rigtig Kulturikkut nersornaasigaanera soorlu Canadamut suleqatiginninninnut nukittorsaataavoq. Nersornaammik taamaattumik tunisinneq filmimik nutaamik sananitsinnut aningaasaliisartunullu isumaqarluassangatippara. At vi skal gøre en forskel. Vi skal hjælpe nogen. Taassuma saniatigut Ainu Taannaajik Tasiilarmiu kajumissaaserneqarpoq. Ainu Taannaajik Tasiilami meeqqanut inuusuttunullu sapaatip akunneranut pingasoriarluni isiginnaartitsinermut sungiusaasarpoq, Naalakkersuisuniillu kajumissaammik nersornaaserneqarneranut Ainu Taannaajik. Peqqutaaqataasut ilagaat soorlu imminut toqunneq, kinguaassiuutitigullu kanngutsaatsuliorneq, aamma sumik isummerfigisarmagit. Taamaaliornikkut nunatsinni nunanilu allani takutitsilluartarmat. Nersornaaserneqartorlu nukissanik nutaanik tunineqartutut misigisimavoq. Aamma isumaqarpara nukissanik tunineqarpunga annertukkaarami. Taava sulerusutsusinga qappaqqitsinni. Ilulissani aamma kulturikkut nersornaasiisoqarpoq, tassa suliniuteqarsimasumut, taannalu aamma najuuffigaarput. Inuiattut ullorsiornitsinni Ilulissani sila pujorluni pueqqormat ualinerani aaqqissuunneqartut Ilulissani timersortarfimmut nuunneqarput. Ileqquulersimasutullu kulturikkut suliniuteqarsimasumut inuiattut ullorsiornermit nersornaasiuttagaq aamma ullumi tunniunneqarpoq. Qajartortartuuvoq. Timersuutitut aallullugu. Nersornaaserneqartoq Pia Jensen 25-nik ukiulik pingasunik ukioqarlunili ataatagigaluani peqatigalugu qajartortalerpoq. Nuannaarpunga assorujuk, pilluarnaq. Pia Jensenip qaannamik tammatsaaliuineq pingaartitaraa. Taamaammallu qaanniornissamut kajumissaariuartuuvoq. Qaanniortunullu ilitsersuiutigaluni ikiuuttarluni. Tamakkualu ilaatigut pillugit nersornaaserneqarpoq. Tassa pingaartitarisarpara nammineq qajaqarnissaq, naqqani qummut nammineq suliarineqarnissaa qajaq. Pisiniarfinni pisiassaannginnami nammineq sanasariaqarami taanna. Pia Jensenip qaannap tammatsaaliorneqarnissaanik suliniuteqarnermini meeqqat qajartornermik nuannarisallit aamma sungiusartuartarpai. Sungiusaasarpunga suu allunaariaqattaarnikuuguit qajartornerillu. Qaanniornermi peqataaniarsarisarpunga. Taava nammineq sungiusarlunga. Ilaqutaqarama massakkut ilaqutaqarama. Nersornaaserneqarnerminilu qajamut soqutiginnilersitsisuni ataatagigaluani eqqaamanngitsuunngilaa. Tassa ataatama qajaq Ilulissat uummatinni ikkunnikuugamiuk. Asiutiinnarusunnagulu sukataarullugu massakkumut aallukkakku. Kommune Qeqertalimmi, tassalu Qeqertarsuarmi aamma kulturikkut suliniuteqarluarsimasumik nersornaasiisoqarpoq. Nersornaaserneqarporlu Lars Pele Berthelsen. Inuaqarpalaaq, tussiarpalaaq. Inuiattut ullorsiorneq ullaarnaniit pissusissamisut aallartinneqarpoq. Qamutilittareernerup kingorna katersortarfik Inulimmi ullaakkorsioqatigiittuarpoq. Ullaakkorsioqatigeereernerullu kingorna kulturikkut suliniuteqarluarsimasumik nersornaasiisoqarpoq. Kulturikkut suliniuteqarluarsimasutut nersornaaserneqartuuvoq Lars Pele Berthelsen. Tassaavutit Lars Pele Berthelsen. Lars Pelep nersornaaserneqarnini nuannaarutigaa. Lars Pele assigiinngitsorpassuarnik suliaqartartuuvoq. Suliaasalu ilagivaat taalliorneq erinniornerlu, qalipaaneq aammalu atuakkiorneq. Nersornaasigassatullu toqqarneqarnera ima tunngavilersorneqarpoq. Lars Pelep nulia Magdalena Berthelsen nuannaarpoq, uimilu nersornaaserneqarnera pissusissamisoortoq oqarpoq. Pisarneq malillugu aamma Maniitsumi inuiattut ullorsiortoqarpoq. Maniitsumi sila ullaap tungaani sisamaannarnik kiappoq pujorlunilu. Kommunip allaffiata silataani ileqqoq malillugu pisut aallartinneqarput, tassani erinarsoqatigiit Inuusunit Paasa erinarsornerisa nalaani erfalasoq amuneqarpoq. Erfalasoq amuneqareermat Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsimut ilaasortaq Ruth Heilmann najuuttunut kommuni sinnerlugu oqalugiarpoq. Ullorsiorluarnissassinnik kissaallusi pilluaqqoqqippassi aammalu maani najuuttut qujanarujussuaq maanga aggersinnaagassi. Nuannisarisi, qujanaq. Kommunip allaffiata saani ullaap tungaani pisussat naammassineqarmata naalagiaqatigiinnissaq tullinnguummat Iliap oqaluffianut ingerlaaqatigiittoqarpoq. Naalagiarnermi Maniitsumi palasi Joanna Platou ilaatigut imatut oqaluussissuteqarpoq. Nuannaarutigisigut anersaakkut tulaavissaqartuartaratta nakussatsitaaffigisinnaasatsinnit upperisarput tunngavigalugu. Inuiattut ullorsiornitsinni pilluaritsi. Amen. Inuiattut ullorsiorneq soorunami aamma kaffillerfiusarpoq. Sisimiuni nerrivimmi arsaarartartut ullaarnganiit kaffillernissamut piareersarput. Inuppassuit kaffisoriartortussaagamik tassani neriuppugut inuussinngaatsiassalluta. Nerrivimmi arsaarartartut klubbianni Bat 98-imeersut Taseralimmi kaffisortitsinissaminnut ullaaq piareersarujoorput. Takussavarput qanoq pilluillaqqitsiginersoq. Nerriviit qalilersorlugit naasortarluta kaffillernermut atortussaasut tamaasa piareersimatillugu iliorareerlugit. Taava kaagit aggorumaarpagut tamarmik kaagit ataatsimuussapput. Ippassaq naasortarsimariaramik amigaateqarmatalu naasortalissannguanik ullaaq juutittalu nunamut ruusartalinnguanik naasortalinnguanik aallerpugut. Kusanarnerussammat iserfigalugu aamma kissalaarpasinnerussaaq naasoqaruni. Pisitsit. Ha? Bat 98-ermiut upernaaq nunatsinni pissartanngorniunnermi peqataagamik ukiut 20-ssaanik ingerlaannavittumik klubbitut pissartanngorput. Tunniussakkumaarput. Angusarissaartarnerannut pissutaasut ilagaat unammiartornissanut allanullu klubbitut siuarsarnissamut aningaasanik katersuiniartaramik. Ukiuni kingullerni timersornikkut ingerlalluartuaannarnikuugatta aammalu ukiut tulliat unammiartortussaagatta ungasissorsuarmut. Taamaalilluta iluatsillugu nerriviliortitaavugut, qaqortuliartussaavugut ukiut tulliat aprilimi. Tassa piareersarluta aamma aallartereersimavugut ukiorpassuit angusagut aamma angoqqinniarsaralugit. Koncertertitsinissarput tullinnguuppoq. Appisimaartorissavagut Asukikkut. Tallimanngorpat appisimaassapput timersortarfimmi. Bat 98 ukiut 20 pissartaanermini nuannaarutigalugu koncertitserusuppoq. Taavalu aningaasanik katersuiniaatigaluni. Klubbip aningaasat atorfissaqartittuarmagit ilaasortallu angalallutik unammiartortarnerat akikitsuinnaani ajormat katersuiniartarnertik ingerlattuassallugu Cornelia oqarpoq. Ukioq manna sukataangaatsiarpugut qanittukkut aamma normuerniarpugut koncertimut billetsinik eqqugassartalerlugu. Katersuiniangaatsiarpugut ulapippugut. Qanittukkut aamma katersortarfimmiititsigatta loppemarkederluta, nerisassanik tuniniaalluta, normunik tuniniaalluta, qujanartumik inuit tigulluarlugu neriartukaapput. Byfestimi aamma ilaassaagut nerisassanik tuniniaalluta. Atagulu Uummannamut avannarparteriarta. Uummannami ullumikkut eqqaaniaasoqarpoq. Taakkulu tikitsinnagit ullaap tungaani pisunut Uummannamut ikaarsaalaariarta. Erinnat erinarsortuliullugit erfalasorput Uummannami arfineq-pingasunut amuneqarpoq. Inuiattut ullorsiortarneq pingaartinneqarpoq. Massakkut ileqquulersimasut soorlu unammiuaartitsinerit taavalu asimi pingaartaqatigiinnerit unammiuaarnerit tamakkua pingaartitatsinnik ila. Nuannaarnermik ataatsimeernermillu pingaartitsuugatta ulloq taanna kalaaliusserput pingaartillugu nuannaarutigalugu ataatsimeertarnigut isumaqarpunga assorujussuaq pingaaruteqartoq ataatsimeertutut misigisimanitsinni minnerunngitsumik. Nalilerujuuvoq uagutsinnut pinngitsoorsinnaaneq ajorparput peqataanissarput. Naalagiaqatigiinnerup kingorna eqqaaniaanerit ingerlanneqarput, siullermik imaani ajunaarsimasut eqqaaniarneqarput erinarsoqatigiit Erinnat erinarsortoralugit. Eqqaaniarneqartunut ilaavoq Elisabeth Johansen, Elisabeth Johansenip Uummannamut pingaaruteqassusaa Sakiup Fleischerip ima nassuiarpaa. Ivannguup sorsuutigisimavaa illoqarfitta Uummannap asasatta nuannarisannik illoqarfini inoqartittuarnissaa. Taamaasilluni massakkut uagut illoqarfipput nuannaralugu asallugulu najorparput. Elisabeth Johansenip ernera Lars Emil Johansen anaanami eqqaaniarneqartarnera qujassuteqarfigaa. Kusanartigisumik eqqaaniartarassiuk. Aa, qujanaq. Nunaqatigilluarsimagassiuk. Qujanarsuaq. Eqqaaniaasoqareermat angoqqaaniunneq nalunaaqutaq aqqanerniit ingerlanneqarpoq. Angoqqaartoq aallaammik pissarsivoq, tulliuttoq 1000 kronip nalinganut pisissutissamik pinnatsinneqarpoq, pingajuusorlu 500 kronip nalinganut pisissutissamik pinnatsinneqarluni. Maanna Aasiannukassaagut, inuiattut ullorsiornitsinni pisut ilaat takusaqarfigissagatsigit. Borgmesterilu oqalugiareermat aamma pisarneq malillugu qamutilittartoqarpoq. Naalagiaqatigiittoqarluni, naalagiareernerullu kingorna immakkut ajunaarsimasunut grænseliisoqarluni. Tamakku pereermata puisimik angoqqaanniutitsisoqarpoq. Puiseqqaarniunniartoq qanoq ukua iliorniartut? Tassa pujuaraluartoq ajorinnginnatsigu ullumikkut puiseqqaarniutitsinniartoq kommune Qeqertalik. Ulloqeqqanut aallariartissuagut suaartaanut utaqqigallarami. Taava marlunut pisaqareersimassappata uani sissami pilattoqassasoq neqimillu aallartoqarsinnaallugu. Puiseqqaartumullu pinnatassaqarmat umiatsiat puiseqqaarniunniartut arlalialunnguit takkussuupput. Tassa iluatsitsissagaanni ilimanaq. Aa, suut tungaanut taava aallassagisi ilissi? Massakkut kiangajaarami immaqa unnuk tungaanut. Okay. Torrak. Aa, piniarluarisi. Angoqqaarsimalluni talittup tikinnissaa utaqqiisaa Maaliakkut Junalu aliikkusersuipput. Takkussimasullu aliikkusersorneqarlualaavissorpasipput. Ataguli puiseqqaarniuttut alakkaqqilaariartigit. Tassa puiseqqaarniuttut pisaqaqqaartoq tikittussaagaluarpoq marluk sioqqullugu suli anorlernermunnguit tikittoqannginnami. Kisianni soorunami pisaqartarsimagaluarpoq kivisisimagami aamma aappaa pueqqittoorsimannginnami. Anorlernermunngooq amisuunngitsununnguit ajorami. Puisilissuugaluarpoq ullumikkut sila nalaarnersoq. Suu, puisilissuugaluarpoq sila nalaarnersuinnarpoq. Pisarnittut maani Aanaap illuata eqqaani aamma inuiattut ullorsiornermut atatillugu kalaaliminertuutoqarpoq. Taamaalilluta ukioq manna inuiattut ullorsiornitsinniit sinerissamiit ilanngutassiagut naamassivagut. Tassuugu tassa ukiut qulinngortorsiornitsinni 2009-minngaanniit namminersulerneq eqqunneqarmalli aamma taakku aallakaatitassiat KNR-ikkut isiginnaarsinnaavasi. Isiginnaarluarisi.